bai tam kang ka stay tong thaimani sikimni thaimani sikimo je tong phurbo borok no online te mobile te jono mane kok ribu borok kaham kang ke jono saboi je jaga lama share ko borok chuba chu khaiye gobagra gobagra bos hamro te bini dor bo bebak no jono help kha khaiye osubiro te jaga tabo government ifute tong kija khaiya bai tabo ro bos nai de tong no kamon chumno bai ko tikle ta thana su tong su malia ka hodimo wati khaija ke atm ro khabu na tong lai ge tai tabo so gobagra bini dor khaiye Diploma thani borok mai ta khuk sung khaibe jung chuba bai kha aso khor khoi borok chuba bo obon bai bele bele ka hambai tai jung no borok khana khung ai khino borok jung no ko jam jano ko toni dibene bele bele ta khuk khuna tai tin gobagra quarantine sin da tu quarantine no ko no tong sinai jama bo quarantine jung no ko tong sinai tam ro ko jung oro tong no bo jung kisa chini problem hai ma tong ga ko jung ko ne tin no bo sa ja tai mane je paro tong ni te quarantine je ang paro tong ro no quarantine tong na jung school go agen simne jung no ko information khai ja ga no ko tong na ba information khai ja tai borobar jai khai na ba ga asung no gele tin hamai ono rokti ne koijon phaika jung sajon to bumung jotan khesai khana bumung da sanan sirberi ang to operation ang to mo sa sa bumung 저도 바라 동자고 지금 너무 아무 와 사람이 다 했대요. 말해 누가 First time sung tong la tong bottle le sung do. Bottle le tong mani tam pheka wan jiro. Ayang khai chung rok phalnai. Anne mane komla rok phalnai. Oborok si la thati ro buro hoi ja tai ke chong mun ja borok khoi. Lato nyang pun rok ti ne phai ke tong ko pu bi sa ka. Tong phayo Guwahati ni phayo. Ginoro ni pas ka go tong tong kago somai na blen tong bayo already tong tin ya go tong tax du khai phai ja obon tong tin ya go. 너 아스 저라 버스 그 탈래 해봐 때 가다 지금 하원 스토브 해봐 지금 뭐가 또 포럼 때 무슨 가지는 남았어 그렇게 뭐 호텔 Ki tol sung ba 호텔 문도 또 건다 Noro ku guro check khajang nai case khajang nai taise teke upar ya pa tabu oni ekta rokam khana sini ta khuk sikkim ni phainai amur phani 7% borok amur pun te borok no sikkim no hoite ba bubagra ni tai te mongoi no bongna asu jor sabai bai te borok bai borok bai te kok khale te bongna sini se je tomoni arrange kai problem solve khai rekha তো খানা ফুঙা বল নবা আবু সবিদে যে বুবাগ্রানো অনেক খামবাই কারণ কি বুয়া চাচুং মানে বল কিনি সিকিম নি হইতে আদো তলা জল সপাইয়া তে বং নবা না মানে বরক পারা থাঙিব বরক নবা হাবিয়া স্কুল কোয়ারেন্টাইন তংনাই বং ইয়াং পারা তাকে স্কুল কোয়ারেন্টাইন তংনি বরক belai khena hambai tripri khorang nai tongnai ta hukte buku sona sini channel tabu bonorok subscribe khlaya khong khang khen da tino subscribe khlai di job nse sekang video norok nugna bagai abani bagi ta ma khnai video ni tola norok nugo yagra phai sing subscribe ni suija ka sak khlai abona click khlai di click khlai mani loge loge no kaisa bell hai khlai nugjaga na nukjaka a belo click khlai re click khlai re rekha ke sung video upload khlai mani loge loge no norok video nugana joton sai sekang nugana abani bagai bela kheno hambai nai tongdi